Tere, pole jälle mõnda aega teinud seda, nii et mul on lihtsalt videot vähe, nii et ma teen selle lihtsalt. Ma ei loe kõike, mis see kirjutatud on, nagu mingi pekki heiter ikka ja kõik sinna, kus te tulite, nagu ma siuksed asja ei loe võtta. Aga ma loen näiteks siuksed asja, et tahad minu serveri promoda ja ma maksan, kui IRL saaks kokku, nagu ei, see on debiilsuse tipp, palun, ei. Ma olen sinuga aus, mina vaatan ainult videoid, millel on huvitavad pealkirjad, vaatan ja likeen ka paljud CSGO videoid. Võiksid teha mingid kindlad päevad, millal mängid koos fännidega streama ja palju rohkem vaatajad tuleks ning ma usun, et ka sul oleks kinda lõbusam. Näiteks kui meie pelasime streami all Silver kasutajaga CSGO-d oli mul tuju nagu MV, ma saan Terminatsiga pelada. Aga jah, minu poolt kõik loodan, et jääd siia kauaks ning saad end inspiratsiooni tagasi, saad juba keskajast minu. Minu mis asi? Ei jah. Aga siuke case, et mulle ei üldjuhul ei meeldi ma fännidega pelada, sest et enamus ajast on see negatiivne kogemus, nagu hakatakse debiilitsema ja on mingi ulud ülemeelikud, sest nad saavad minuga mängida nagu võtta. Ja siis see jääb nagu ära lihtsalt. Et see on nagu minu avandus on ju. Ära kuiti. Jah. Kuule hea video, ära pane channel kinni, sa mu teine lemmik YouTuber. Aga miks mitte esimene? Lõpeta YouTubega. Miks sa Minecraftis ei griifi enam kunagi? Sest mind ei huvita see enam nagu nii väga. No ma ei oska seda, et see nagu see ei paku pinget enam nagu nii palju. Tee sulle, tee äkki Minecraft custom või muid sellised mappe, kui viitsid, siis teeme koos Minecrafti. Pole tat ja helium. Jotiga kirjutatud. Helium. No okei, okay, tore teada. Ma ei isegi ei hakka mõtlema, kas ma võtan sen. Toor Trickstar, kui sa küsid nagu hea pild küsimärk, siis ma ütlen jah. Tee 200 eurina mänguri arvuti ja siis soovite, kuidas paremaks hiljem teha. Mul endal on selline plaan, aga ma tahaks teada, kuidas edasi tuunid arvutit ja mis juppe osta, kui mõtled selle peale, siis tänan. See ei ole üldse nii raske ja kogu see protsess on lihtsam, kui sa arvad ja sul ei ole mõtet osta 200 eurist mänguri arvutit ja siis hakata seda upgrade'i, vaid osta kohe mingi kallis siuke mingi. Oota, ma hätan loo ära. Ma tahan seda nii. Terminat sara kuiti ja 10 must miljon hüüumärki. Aitäh. Mis koolis sa käid? See on klassifitseeritud informatsioon. Ma pole pedega panema build screenil, aga vaata ei. Minust on üks facecami video, aga ma eelistan mitte teha, et see läheb nagu streami pigem. Ainult. Ma soovitaks kuttimist. Sa oled küll hea, kuid ma olen su fänn. Ma arvan, et see parem kõigele hakka Marleeniga rohkem aega või et me saadas YouTube putsi liiga palju heiterid. Ei, ja just seda heiterid tahavadki, et ma kuttiks. YouTube ei sega Marleeniga aega veetmist, sest et ta elab Tartus. Ja sellel ajal, kui tema Tallinnas on või mina Tartus olen, siis mul on ilmselt mingid videod ette tehtud nagu juba. Ja YouTube ei takista minul temaga aega viitmist, veetmist, mitte mingisugusel viisel. Nii et ei. Ära lõpeti, ära tee nii palju Q&A. Mingi 2 kuud vahet. Ära tee neid nii tihti. Okei. Miks te enam Engrisiga läbi ei käi? Sest et ma ei tea, ma lihtsalt ei suhtle. Nagu me teame, et me oleme teineteise jaoks olemas, aga ma ei tea, me ei räägi lihtsalt.
teil Marleeniga kõik korras ja kas eelistaksid pigem seda, et inimesed ei vaataks üldse su videoid, paneksid tuimalt like ja liiguksid edasi ning vaatajad oleks palju või seda, et siiraid vaatajad oleks kuni 800? Pigem seda, et siiraid vaatajad oleks 800. Nagu kui 800 inimest vaatavad, likeivad ja kommenteerivad kõik iga viimnega üks, siis oleks nagu dream come true. Kas hakkad tuleb, kus Skyrim tegema? Ei! Sa liiga hea, aitäh! Ära kuti, proovin. Kahju, et oled nii alla langenud võrreldes sellega, mida oled teinud Joshu poiga. Okei. Okei. Heiterid, see on suunatud teile. Miks te viite terminet siia tuju alla? Kas te teete ainult sellepärast, et te olete kadedad, et temal on kõik ja teil ei ole kedagi? Teie põhimõte on see, et kui teie ei saa midagi või ei saa hakkama, siis teised ei tohi seda teha, millega teie hakkama ei saa ning te hakkate inimest kanalikuga videoid nii dislikema, heitima ja mõtetud ilapritsima. Kas kadetsus on teie hinges? Kui on, siis võtta termist õppust ja proovi temast üle olla, mitte teda maha teha. Sa trambid tal nii peal. Ära tee seda, mida sa endale ei taha. Ära lasku nii madalale, proovi pigem üle olla. Jah, põhimõtteliselt jah, et nagu kui kõik need heiterid, kes nagu tõmblevad, nagu teeks midagi kasulikku ja nagu prooviks nagu Eesti YouTube'i maastikud nagu tagasi üles tuua, onju. Ja nagu siis ma nagu saaks nagu veel mingil määral aru, aga ei, kui sa, ma teen mingi ühe MSI unboxingu nagu sest, et ma ei viitsi nagu sellel päeval midagi enamat teha, ja siis sa paned mulle dislike ja kirjutab pede, no siis ma ei tea, mul kaab ühiskonna suhtes küll nagu lootus ära, nagu et umbes nagu, et mingi, nüüd sa saavutsid täpselt seda, mida sa said, ma ei tea. Kas sa oled oma eluga rahul? 90%-liselt jah. Millal Minecraft story mode teed? Ma rekordisin seda, aga ma otsustasin mitte teha, sest et see tuli nii lambine. Nagu ma ei rääkin mitte midagi. Seal on lihtsalt põhimõtteliselt niimoodi, et sa ise nagu ei mängigi seda. Nagu kõik toimub sinu eest ja sa pead lihtsalt valima seda, mida sa ütled. Nagu. Ma ei, isegi mina ei oska sinna mitte midagi peal rääkida. See oli nii lamp, nagu ma ei tea. Nii, et jah, ma tulin nende küsimust, et peale, ma ei tea, kuulisin su Q&A ja kirjutan seda, millest rohkem tahtsin näad saada. Siis teen uuesti 50 küsimust. Okei. Palju like sooviksid järgmiseks Q&A osaks? 500. Oled õnnelik oma elu üle 90%-liselt ja see 10% on see, et mul ei ole veel piiratud autojuhtimisõigust. Marleen on hetkel ikka Tartus, aga uuel aastal ta tuleb Tallinnasse midagi õppima. Siis hinded saaksid paremad olla. Ja no kui need kolm asja välja arvad, siis nagu põhimõtteliselt perfektne elu nagu võtta. Nii et, jah. Kuhu tahaksid tulevikus elama hakata? Okei, imelik küsimus. Aga ma ei tea, kuhugi rohkem arenenud riiki, mingi Inglismaa või kuidagi niimoodi nagu võtab. Aga ma ei tea, Eestis ei ole nükkene. PewDiePie versus Cryotic, ma ei tea, kes on Cryotic, aga võtta, ma kiiresti googeldan. Oota. Sa kirjutasid ta nime valesti. Ma ei tea, mõlemad tunduvad suht lambid. Tartu versus Pärnu. Tartu, mine sellele ühele. Korgi Orgi. Ei. Kui sa teeksid mingi mängu, kuidas see välja näeks, mis see nimeks ja kes oleksid seal mängu tegelased? See näeks välja suht kole, sest et ma ei oska mängu teha. Selle nimi oleks Terminatsi elu ja selle mängu tegelased oleks kool ja mina ja siis see kool nussiks mind. Ilmselt. Õun versus pirn, õun mah versus vesi mah, like versus dislike, like versus subscribe.
Tuhat vaatamista versus 1001 vaatamista, 1001 vaatamista, arvuti versus Marlene, lemmik mobo, Z97 Gaming 7, Pac-Man versus GTA, GTA, GTA 5 versus Far Cry 3, Game Mode versus Aga Rio, Game Mode, Podil 40 tead, ei, lehmad versus kanad, lehmad, Maxim versus Rimi, Rimi, Ameerika versus Venemaa, Ameerika, Putin versus Obama, Obama, Monster Cat versus DNB, DNB, ole kuulnud laulu nimega Lean On, ei, kuidas ütled WC kohta ei tihedamini, kas peldik või tualett või sitamaja, peldik, jubedaim film eales on see, kuradi, ma ei tea, no, ma nagu, mul käivad peas nagu screenshotid sellest filmist, aga ma ei tea selle nime, ma ei oska isegi seletada, mis seal on. See, need, kanni või mingi, ma ei, oota, ma panen selle kredi lingi kirjeldusse, kui ma üles leen igastas, see film, käisin Tartus kinos vaatamas, ma olen kuidagi jube pask oli, ma ei tea, hulle, ma kõrdi keldist kokku keevitanud midagi põhjama, ei, oled Marleeniga mingit filmi koos vaadanud ja miks see 102 päeva järjest Eestis mitte, sest et ma ei tea, ma ei ela siukses kliimas, aga mis on maailma kõige suurem rumalus, haridussüsteem on suht nüüdke rumalasi, mis on 99 ja kolks, see on 100, miks blondiin auto ukse kõrbesse kaas võtab, ma ei tea, aga ma arvan, et see on midagi seotud sellega, et kui teil palav hakkab, siis ta teeb auto uksed nagu selle akna lahti. Kuidas tšuksi värvi muusikat teed, ma ei tea, mis on ebamugav, see kui sul on boner ja sa proovid Texasid jalga tõmmata. Mis saab kui ristata siilusiga, see kuradi, see, ma ei, asi, traataed, mingi, ma ei tea selle täpselt nime, võibolla ei traataed, kuidas blondiin kala tapab, uputab, kuidas blondiin lindu tapab, viskab kaljut alla helista Marleenile, ei, tal on hetkel tegemist. Kas sa oled Marleeni arvates maailma parim? Jah, kas Marleen on arvuti kokku pannud, me oleme koos pannud ja ma nagu rääksin talle, et mida ta tegema peab, nii et teoreetiliselt on. Kas Marleen on siin kuidagi aidanud? Oh jah, 2000 versus 2002 eurot, 2002, parim tund on, ma ei tea, uues koolis on suht pask, seal pole parimat tundi, aga ilmselt see, mis õpetab opsüsteeme kõik neid, ma ei tea, see on suht lebo ops. Mis kell on täpselt kell 8, mis päeval teed, olen koolis, mis öösel teed, magan, tegelikult mitte ma olen arvutus, CSGO versus 1.6, CSGO, Eiffeli torn versus Big Ben, Eiffeli torn, mida hommikuti sööd, piimakrõbuskeid, neid meemaitselisi, neid väiksid junikesi, Van Oss versus Lui, ei tea kumbagi, küsi kõigi käest üks küsimus, miks te ei suhtle minuga YouTube'i kommentaarides? Ois, nagu kui teil vaatate videot ja teil tekib mingi mõte nagu, et mida edasi öelda, siis nagu miks te ei ütle seda nagu, ma ei usu, et mingi viis venda vaatavad ja see on kaks tükki nagu ütlevad, et nagu mis neil pähe tekis nagu, nii et nagu kui te suhtlete rohkem, siis ma nagu räägin, ma vastan teile kommentaarides ja kõike seda, nii et jah. Oled pikk või lühike või vähe veel, ma olen 180 sentimeetrit ja seda sa otsustad ise, kas see on pikk või lühike. Kassi või koera inimene, ma olen koera inimene, täiesti 100%. Maita versus muusika, muusika, overclocking õpetus palun, see on päris raske ja ma ei oska ise ka nüüd väga täpselt seda, aga ma ei luba midagi. Kas sa oled ilma kondoomita neid? Jaa, sa oled lihtsalt nii positiivne, aitäh. Lihtsalt ütlen, et see on sinu elu nagu of course, nii et kui sa tahad, siis kuiti, aga tõesti palun ära tee seda, sul on fänne sitte kanti ning palun ära kuiti selle ühe lone fuckeri pärast, kes dislike potib siin, kuna sul on fänne ja tal mitte, kui sa ei kuiti, siis lihtsalt jätka samas vaimusse kindlasti parim Eesti YouTuber ever. Aitäh! Kõige hullem asi, mida teinud oled. Ma ei saa seda öelda, sest et see on iga rõve. Ja ma ei ütle seda. Koodhir versus Aade Tanel. Koodhir, mis värvi juuksed on Marleenil, brünetid ja mulle meeldivad brünetid nagu mingi umbes, ma ei tea, sitaks. Ja see on nagu, see on nii hea. Aga Rio versus 1.6, tänan, et vastid jätka samas vaimus, ma proovin. Räägid sellest Marleenist liiga palju, muidu normid videod.
Marlenist küsitakse ja ta on üks mu eluosa ja ma räägin oma eluosadest nagu päris palju. Nii et sa pead sellega leppima, et ma räägin oma tüdrukust aeg-ajalt, sest et ta on nagu parim, kes mul on kunagi olnud ja siis kui ma nagu natuke uhkustan temaga, siis palun vabandust, aga ma ei saa sinna midagi parata, et ta mind nii õnnelikuks teeb ja aitab mind üldiselt nagu elus asjadega. Aga jah, et ma proovin seda vahet nüüd mitte 8 kuuks jälle venitada nende Q&A-de vahel. Aga ja pange like, küsige julgelt küsimusi ja subscribe'iga, et näha tuleviku asju ja head aega.